Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕт Иры дзыллӕ. Йӕ рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ нӕ фембӕлды афон ӕмӕ уын мах, Къутӕрты Аидӕ, Мӕ Моргуаты Лада цӕттӕ стӕм а изӕрмӕ нӕм ахсджиагдӕр цы фӕкаст, уый тыххӕй радзурынмӕ. Фӕрнджын ут! Хъыгагӕн, райдайдзыстӕм уӕззау хабарӕй. Абон республикӕйы фӕстаг фӕндараст загътой Уӕрӕсейы хъайтар ӕмӕ Иры уарзондӕр хъӕбултӕй иу Тыбылаты Маратӕн. Раджыдӕр ма ирон адӕмы цинӕн кӕрон нӕ уыд дыууын ӕртыккӕгӕм февралы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны Марат нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины къухӕй куы райста тӕккӕ кадджындӕр хӕрзиуӕг Сырх Стъалыйы майдан. Фагыл йӕхӕдӕг дӕр нӕма фӕцин кодта, афтӕ нӕм-иу мӕйы фӕстӕ Курскы зӕххӕй сыхъуыст ӕбуалгъ хабар. Йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ Тыбылаты Марат хъӕбатырӕй фӕмард. Ӕрыгон ӕфсӕддон царды йӕ кары базыртӕ ӕххӕстӕй чи нӕ айтыгъта, сабийы авдӕнмӕ худгӕйӕ иу каст дӕр чи нӕ ныккодта, ӕгас Ирыстоны дӕр йӕ адзалӕй ӕрвдзӕфау чи фӕкодта, уыцы лӕппу абон йе нусон бынат ссардта. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын зыдта, йӕхи бахъахъхъӕнын та йӕ бон нӕ баци. Абон Тыбылаты кӕртмӕ ӕрбамбырд сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Сӕ цӕссыгӕй суанг нӕлгоймӕгтӕ дӕр не фсӕрмы кодтой. Иры хъӕбулыл хъыг кодтой иууылдӕр. Абонӕй фӕстӕмӕ фӕзминаг афтид махӕн нӕ, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕн, йе мгӕрттӕн, йе мкусджытӕн. Бинонтӕ афӕдз дӕргъы зиан кӕндтӕ кӕндзысты, фӕлӕ сын фӕстӕ ӕнӕнхъӕлӕджы хорз хабӕрттӕ хорздзинӕдтӕ ӕрцӕуӕд. Ирыстон ахӕм гуырдтӕ фылдӕр куыд уа, мӕнӕн дзы куы ничиуал фӕхъӕуа. Ӕнӕ мӕлгӕ дуне нӕй, нӕ фыдӕлтӕ-иу афтӕ загътой. Авдӕн кӕм и, уым чырынӕн нӕ уӕвгӕ нӕй, фӕлӕ-иу чырын куы уа, уӕд-иу 180 гдакӕс ӕхца хорздзинад раттӕд. Сымахӕн та уӕ цӕрӕнбон бирӕ, хорз хабӕрттӕ хорздзинӕдты ӕгъдау кӕнут аргӕ фӕстӕмӕ. Фӕстӕдӕр Уӕрӕсейы хъайтары сластой йе нусон бынатмӕ Намысы аллейӕмӕ. Уӕдмӕ дзы ӕрӕмбырд сты республикӕйы разамынды ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ, ахуырады кусджытӕ, барадхъахъхъӕнджытӕ, республикӕйы цӕрджытӕ. Ссыдысты Уӕрӕсейы национ гвардийы разамынды минӕвӕрттӕ дӕр. Тыбылаты Маратӕн фӕстаг фӕндараст зӕгъын кӕй бафӕндыд, уыдоны халӕн та йӕ кӕрон дӕр нӕ зынд. Ӕнӕнымӕц уыдысты, йӕ ингӕн цы дидинджытӕй нал зынд, уыдон дӕр. Сыном которого он Тыбылаты Мараты ном нырӕй фӕстӕмӕ суыдзӕн ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады нысан. Ӕмгарджын, парахат зӕрдӕйы хицау, хуымӕтӕг хъӕуккаг лӕппу ӕфсӕддон хъуыддаджы цы бӕрзӕндтӕм схызт, уый бирӕты къухы нӕ бафты. Раст цыма цӕрынмӕ тагъд кодта, афтӕ кӕсы ныр адӕймагмӕ. Ирыстоны фӕтӕн риуӕй, хъыгагӕн, кӕд иу ӕгънӕг фӕтахт, уӕддӕр нӕ фыдыуӕзӕг ронбӕгъд никуы уыдзӕн. Тыбылаты Маратӕн йӕ бонтӕ Хуыцау бирӕ нӕ фӕкодта. Фӕриссын ыл кодта ӕгас Иры дзыллӕйы зӕрдӕтӕ. Ӕмӕ кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд уый дӕр амонд у. Бӕргӕ йӕ дарддӕр ӕнтыстытыл ын куы цин кодтаиккой йӕ бинонтӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ, йе мгӕрттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Йемӕ тохы цӕхӕрмӕ чи цыд, уыдон иууылдӕр, ӕнӕмӕнг, уыдоны хсӕн уыдаид нӕ айзӕры уазӕг дӕр. Тыбылаты Мараты хорз зыдта ӕхсӕнадон архайӕг нӕ республикӕйы парламенты депутат Уататы Зелим. Фӕнды нӕ йемӕ Уӕрӕсейы хъайтары рухс ном ӕрымысын. Бузныг, Зелим, кӕй нӕм ӕрбацыдта сахат уый тыххӕй. Дзӕбӕх уыд, дзӕбӕх. Тынг хъыг цау ӕрцыдис абон Ирыстоныл, мӕнӕ зиан рӕстӕг дӕр куыд загътой, цӕугӕ мӕсыг, дам, фӕлдӕхт, зӕгъгӕ, афтӕ. Ды хорз зонгӕ дӕ ӕфсӕддонтимӕ, уыцы операцийы чи архайы, уыдонимӕ дӕр. Зонгӕ дӕ Маратӕн йӕ фсымӕртимӕ дӕр. Ӕмӕ уый цӕуыл цы зӕгъӕн ис, ӕвӕццӕгӕн Маратӕн йӕ хъӕбатырдзинад йӕ хиуӕттӕй цӕуы, йӕ фыды фыдӕй цӕуы. Уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ Дзӕрӕхмӕты ном куы нӕ рхъуыды кӕнӕм, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн раст нӕ уыдзӕнис. Бузныг, Марат рухсаг уӕд, цы бынӕттӕм бацыд, уыцы бынӕтты хорзӕх уӕд. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах нӕма ӕмбарӕм, цы уӕззау хабар ныл ӕрцыд, уый, стӕй цӕуы бонӕй-бонмӕ. Марат хауы уыцы лӕппутӕм, кӕцы схъомыл и хорз бинонты хсӕн. Бинонты хсӕн цы федтон знон ӕмӕ ӕндӕрӕбон ӕмӕ абон, уыдон сты тынг стыр ӕгъдаумӕ пъланыл ӕвӕрд цы хӕдзары бинонтӕ сты, уыдон. Бауырнӕд уӕ, цы ӕрӕгджы ахӕм ӕгъдау никуы федтон, уымӕн йӕ фыд махимӕ куыд дзырдта, ахӕм зындзинад ӕрцӕуӕд хӕдзарыл, афтӕмӕй никуы федтон. Мӕ ма мах сабыр кодта. Уый дзуры ууыл, ӕмӕ Маратӕн йӕ уды уыйас хъармдзинад бауагътой, ӕмӕ уыйас уарзта Ирыстоны, Уӕрӕсейы, ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон сымах куыд загътат, Уӕрӕсейы хъахъхъӕдта, фӕлӕ йӕхи та нӕ бахъахъхъӕдта. Ӕмӕ йын цы хӕрзиуӕг радтой, уый дӕр дзӕгъӕл лӕвӕрд нӕу. Уым и мад ӕмӕ фыды зондвӕрд, стӕй йӕ фыды фыды зондвӕрд дӕр уыдон иууылдӕр уыдысты, куыд куыд сӕ хъусын, афтӕмӕй хъазахъхъӕгтӕ чи уыди, ахӕм. Ӕмӕ уыдон дӕр хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ, Уӕрӕсе, ӕмӕ уыдоны туг хӕсгӕ йӕ бон Марат уыцы кады ӕгъдау Ирыстонӕн скодта ӕмӕ йӕ цард радта. Фӕлӕ мах чи стӕм, мах, Ирыстон цӕрджытӕ, Уӕрӕсейы цӕрджытӕ нӕ, уый хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм. Стӕй ма Мараты бинонтӕй цы фехъуыстон, уый дӕр уын зӕгъон. Мах бинойнаг, мах ӕй чи фӕхъуыд, уый хъайтары ном райста. Фӕлӕ хъайтары ном чи нӕ райста, ӕмӕ чи нал и, уыдон махӕн дӕр сты хъайтартӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр ксма кӕйонгтӕ хъуыды кодта ӕмӕ сӕ йӕ фырты разӕй не рвӕрдта, фӕлӕ йӕ фырты фарсмӕ сӕрвӕрдта, иухуызон мын сты, зӕгъы. Уый тынг ӕгъдауыл дзуры, стӕй уыцы лӕг ахӕм рыстытӕ фенгӕнгӕ уыцы ныхӕстӕ куыд ссардта, мӕнмӕ тынг диссаг кӕсы. Уый Зонын ӕй, йе фсымӕры хъӕбултӕ дӕр уым вӕййынц, ӕвӕццӕгӕн, цӕймӕ абара ӕмӕ стӕй сӕ сыхӕгтӕ дӕр. Йе фсымӕр хъӕбултӕ дӕр уым вӕййынц. Фсымӕрты. Йӕ хӕрзӕфсымӕр дӕр уым вӕййы, мӕнӕ ӕртӕ боны бастдзинад нӕ уыди, йе фсымӕрӕй йӕ зонын Имбирӕй. Ӕмӕ фӕтарстыстӕм, мах дӕр тарстыстӕм, ӕмӕ Хуыцауӕн табу, кӕй ссыди ӕмӕ ахӕм уыдис. Стӕй йемӕ разӕй дӕр уыдис, дыууӕ фсымӕры дӕр разӕй уыдис. Йӕ хицау уыди Марат, афтӕмӕй разӕй уыдис, уый мын абон уым радзырдтой лӕппутӕ. Ӕмӕ уый дӕр дзуры ууыл, ӕмӕ дыууӕ фсымӕры, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ куыддӕр нӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм мӕ ахӕм рӕттӕм иугӕйттӕй куыд цӕуой бинонтӕй, ӕвӕццӕгӕн ууыл ахъуыдыгӕнын хъӕуы. Мачи мӕм смӕсты уӕд уый тыххӕй, фӕлӕ бахъахъхъӕнын хъӕуы кӕрӕдзи. Периу йӕхӕдӕг куыд дзырдта, Марат, афтӕмӕй Ӕз уын цы кӕнын уӕ хӕрзиуджытӕй, зӕгъгӕ, фӕлтау мын хӕцӕнгарз раттут мӕ къухмӕ, уыдон йӕхи ныхӕстӕ уыдысты. Уӕдӕ Лада, куыд зонӕм, афтӕмӕй махӕн Марат уыдис нӕ студийы дӕр. Нӕ хорз уаид. Тыбылаты Марат цӕгӕй дӕр уыд нӕ студийы уазӕг, ӕмӕ цӕмӕй йӕ зыдтам фыццаг ӕмӕ фӕстаг фембӕлд рауайдзӕн, ома ацы студийы уый, фӕлӕ бӕргӕ нӕ студимӕ ма бирӕ хӕттыты куы рбаздаид, фӕлӕ хъысмӕтмӕ ӕндӕр фӕндтӕ уыд. Ӕмӕ ныр уыцы кадртӕ нӕ телекомпанийӕн сты хӕзнайау. Тыбылаты Марат ӕцӕг ӕфсӕддонау дӕргъвӕтин ныхӕстӕ нӕ кодта, фӕлӕ йӕ йӕ хъӕубӕстӕ, йӕ куыст ӕмӕ йӕ царды хабӕрттӕй куы афарстам, уӕд ма йын йӕ дзуапмӕ фӕлтау байхъусут йӕхимӕ. Зӕгъы, афтӕ зӕгъдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Хатыргӕнӕн нӕй ахӕм адӕмӕн йӕ хорздзинад, райгуырӕн бӕсты хорздзинадӕй уӕлдӕр чи вӕры, уый. Ӕз афтӕ зӕгъдзӕн. Ома йӕхи бӕрзонддӕр чи ӕвӕры. О, уый тыххӕй ма ирон адӕм сты зӕххы къорийыл зынгонд сӕрмӕтты, скифты ӕмӕ аланты. байзӕгтӕ. Мӕн фӕстӕгтӕй уӕвын нӕй. Ӕрмӕстдӕр размӕ. Ӕрмӕстдӕр размӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ райгуырӕн хъӕуы дыл куыд сӕмбӕлдысты? Тынг цин мыл кодтой. Хӕстӕджытӕ дӕр, ме рхӕрдтӕ. Нӕ хъӕуӕй дзы сӕрмагонд хӕстон операци дӕр бирӕ адӕм и. Ер дӕр уым сты. Мӕ сын афтӕ зӕгъдзӕн, ӕнӕниз нӕма суӕнт, сӕ хӕдзӕрттыл фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕхъӕнӕй, ӕнӕфыдбылызӕй куыд ӕмбӕлой, афтӕ. Раарфӕ кодта, фӕлӕ йӕхӕдӕг уыцы арфӕйаг нӕ сси. Бакӕс ма йын йӕ уӕздандзинадмӕ, комкоммӕ кӕсын дӕр ӕфсӕрм кӕны. Мӕ цы хъуыддӕгтӕ скодта ӕмӕ цавӕр ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы паддзахӕн ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр хъайтар ном радта, уый уый тынг тынг Стӕй куыд загъта, йӕ кад райгуырӕн бӕстӕйыл дӕр чи вӕры, лӕгдзинад нӕу, зӕгъгӕ. Стӕй ма ӕй дӕ мын ам куы уыдыстӕм, уӕд Уый мӕн ӕфсӕрмы кӕны, зӕгъгӕ, уымӕ дзурыс, нӕ? Ӕмӕ нӕ кусджытӕ хъайтартӕ нӕм арӕх нӕ фӕцӕуы нӕ хуыз сисӕм, нӕ хуыз сисӕм, ӕмӕ фӕллад уыдис, уӕд Мӕскуыйӕ ссыдис, уымӕй дӕр поездӕй фӕцыдис. Фӕлӕ нын иуӕн дӕр афтӕ нӕ загъта, нӕ, бафӕлладтӕн йӕ исты. Лӕууыдис, ӕнхъӕлмӕ каст махӕм йемӕ нӕ О, дуне адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй йемӕ къам сисой ӕмӕ алкӕмӕ дӕр нӕ систа. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй мӕн уӕ хӕрзиуджытӕ, стӕй уӕ мӕнӕ гӕххӕтджын куыст кӕй хонынц, хицауады бынат, ахӕмтӕ мӕ нӕ хъӕуынц, фӕлӕ мын фӕлтау хӕцӕнгарз раттут, зӕгъгӕ, гъер уыцы адӕм цавӕр уд хъуамӕ уа, гъер ӕмбарын ӕй ӕфсӕддон у, йӕ куыст кӕны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ уӕддӕр ногӕй та ацу, мӕ та ногӕй хӕсты быдырмӕ, мӕ та ногӕй. Кӕд ӕмӕ йын гӕнӕн уыдис ма ацӕуын? Уый йӕ фыд дӕр абон загъта. Афтӕ дам ын зӕгъын. Йердӕм фырт фыдӕн, Марат йӕ фыдӕн. Йердӕм ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕ, куывд скӕнын хъӕуы. Мӕ, дам, мӕ не вдӕлы, ацӕуын, дам, хъӕуы. Мӕнӕ, дам, ӕй фӕстӕдӕр скӕныстӕм, ӕртӕмӕй, дам, рацӕудзынӕн. Ӕмӕ, дам, ӕй скӕныстӕм уӕд. Ӕмӕ мӕгуыр афтӕ, йердӕм ӕм куы нӕ байхъуыстаин, уӕддӕр, дам, куыд уыдаид, нӕ зонын, фӕлӕ, дам, ӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ скӕнын хъуыди. Йӕхи кӕмдӕр зылын кӕны уӕддӕр, кӕй ацыди иууыл, фӕлӕ ахӕм лӕгӕн бауромӕн нӕй. Нӕ йӕ бауромдзынӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст йӕхиуыл нӕ хъуыды кодта. Хъуыды кодта, мӕнӕн ӕй нӕ загъта, фӕлӕ кӕмӕндӕр афтӕ, йердӕм мӕ мӕ разы чи мӕ кӕимӕ кусын, уыдоны ныууагътон. Мӕ сыл исты куы рцӕуа, уӕд мӕ сывӕллӕтты хуызӕн сты. Мӕн хӕрзиуӕг куы радтой, дӕр афтӕ куы загъта, уый мӕн хӕрзиуӕг нӕу, уый у ӕппӕт къорды лӕппуты хӕрзиуӕг. Мӕ дам, мӕ уыдонмӕ фӕнды ацӕуын, мӕ сӕ разон, мӕ сӕ бахъахъхъӕнон. Хӕдӕгай афтӕ фӕдзурынц, ома уымӕй размӕ дӕр ма нӕ фӕдзырдтам ӕфсӕддонтӕ, ӕмӕ иуылдӕр афтӕ фӕдзурынц, нӕ не мбӕлтты куыд ныууадзӕм, фӕстӕмӕ сӕм хъӕуы цӕуын, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ахӕм лӕппу амарди, уый дӕр рухсаг уӕд Хуыгатӕй, Артур, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр бацыдтӕн ӕм рынчындонмӕ ӕмӕ афтӕ уӕззау цӕфтӕ, дыууӕ цӕфы. Снайпер йӕхимӕ райд кодта, цӕмӕй йӕ фена, кӕцӕй ӕхсы, уый, уый тыххӕй йе охск систа. Ме нӕ къахта, ме нӕ федта. Мӕ та дыккаг хатт систа, ме йын йӕ арм ныппырх кодта, ме уӕд федта. Ме мӕ куыд ӕй зӕгъон, фӕуӕлахиз ыл. Мӕ больницӕйы госпиталы сӕвӕрдтой рынчындоны. Мӕ йӕм бацыдтӕн ӕмӕ мын афтӕ баххуыста ӕмӕ мын кӕм ӕз ӕнхъӕлдтон, ныртӕккӕ исты бацагурдзӕн. Мӕнӕ уӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дзурын. Мӕ зӕгъын, цы кӕныс? Мӕ дам, мӕ фӕстӕмӕ арвит. Ӕз дам уым куы нӕ уон сӕ разы, уӕд дам нӕ арӕхсынц цӕмӕдӕрты. Ӕз цы зонын, уыдон уыдон уый нӕ зонынц. Мӕ дам, сӕ бахъахъхъӕнон. Йе рмарад дӕр афтӕ ацыдис. Уыдис ын лӕвӕрд, цӕмӕй йӕ фӕллад йӕ цардӕмбалимӕ суадза, ма ацӕуой. Уыцы гӕххӕтт дӕр ын уыди лӕвӕрд, мӕн ацыд. Уый дзуры ууыл ӕмӕ ӕрмӕст уыцы кӕстӕртыл нӕ хъуыды кодта, фӕлӕ хъуыды кодта нал кӕуыл дӕр. Абон бирӕ ныхӕстӕ фехъусын ӕз, ӕрцӕуӕм сӕ хъуыддаг, уый ма ӕххӕст нӕу. Уыдон раст не сты. Ер ам куы цӕуа, уӕд хуыздӕр уыдаид. Нӕ уыдаид. Мӕ не рбабырстой, мӕ сӕ нӕ бауырдтой, мӕ сӕ нӕ уромынц. Ӕмӕ хъуыдыгӕнӕн хъӕуы мах тыххӕй сты уым. Мӕ сӕм хъуамӕ кӕсӕм, куыд ӕмбӕлы, ахӕм цӕстӕй, стӕй уыцы ныхӕстӕ ма кӕнӕм. Мӕ дзы чи и, Чидӕриддӕр нал и, ӕз уыдоны кой нӕ хъусын. Уыдоны кой кӕнын хъӕуы, сымах дӕр сӕ хъуамӕ кӕнат. Иууылдӕр махӕн сты хъайтартӕ. Чи нал и, уыдон. Мӕ сӕ мадӕлтӕ мӕ сӕ фыдӕлтӕ, сӕ цардӕмбӕлттӕ мӕ сӕ бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Искуыцӕй сӕ куы радзуриккой, искуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хъуамӕ уыдон алы хайад дӕр ӕрӕмбырд кӕной ӕмӕ сын бафӕрсой бинонты, куыд стут, цы стут, цӕмӕй тыхсут, сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕнынц, афтӕ, афтӕ хъуамӕ уа. Йӕ рад Маратӕн дӕр йӕ бинонтӕ хъуамӕ, иу бинонтӕ дӕр хъуамӕ рохуаты ма уой. Стӕй Марат куыд бакуыста Ирыстонмӕ, Уӕрӕсейыл, Ир та мах рад у уымӕн бакусын. Уӕвгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Марат у иунӕг, чи зоны, кӕд рӕдинотмӕ сраст, кӕцыйӕн радтой хъӕбатыры ном ӕмӕ нӕ баззадис, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, административон куыст кӕныныл не рлӕууыдис, фӕлӕ фӕстӕмӕ йӕ рохтӕ тыдта, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъын. О, хъуамӕ уыдис ын фадат гӕнӕн ма ласон дарддӕр. Ома хъӕбатырты хъахъхъӕнгӕ фӕкӕнынц. Уый та Урӕдтой йӕ, загътой йын. Ӕндӕр фӕндаг равзӕрста. Загътой йын, гӕххӕтт дӕр ын радтой, дӕ фӕллад суадздзӕн. Фӕлӕ нӕ бакуымдта. Мӕ нӕ бакуымдта, ӕмӕ уый фӕстӕмӕ уыцы ныхасмӕ здӕхӕм, фӕлӕ О, Лада, кӕд хорзӕй хъуыды кӕндзынӕ, мах социалон хуызтӕм дӕр, ома сусӕггаг никӕмӕн у, баппарӕм йе рцавӕрдӕр скъуыддзӕгтӕ хъайтартимӕ, нӕ равдысты хъайтартимӕ. Ӕмӕ уыцы хатт дӕр баппӕрстам Тыбылаты Мараты, уыцы изӕрӕй баппӕрстам, ӕмӕ уым цас адӕм, цас адӕм дзы дзырдтой, куыд хорз адӕймаг у, ӕцӕгдӕр, зӕгъгӕ. Гъер афтӕ вӕййынц, чидӕртӕ фӕфыссынц исты взӕр хъуыддӕгтӕ дӕр, уӕддӕр иу вӕййы. Куыннӕ дзы вӕййы, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Тыбылаты Мараты цавӕрдӕр ӕнахуыр уарзтӕй уарзтой. Дӕумӕ гӕсгӕ, о, адӕмӕй афтӕ ӕвиппайды куыд райдыдтой? Адӕм, чи сты адӕм, уыдоны нӕ сайдзынӕ. Марат та ӕвдыста йӕхи алы ран дӕр афтӕ, ӕмӕ адӕмӕн, адӕмӕй уарзтой. Ӕмӕ ксма Еруин бӕхсгӕ кодтаид, йӕ йӕ кӕстӕр чи у, йӕ бынмӕ чи, йӕ подчиненный уырыссагау зӕгъон, уый фӕстӕ куы ӕмбӕхстаид, уӕд ӕй афтӕ нӕ уарзтаиккой. Мӕ кӕрӕдзийӕ дзургӕ, кӕрӕдзийы дзыхӕй исгӕ, мӕнӕ цы лӕппу, мӕнӕ цы командир и, зӕгъгӕ, афтӕ цыдис ӕмӕ ирон адӕммӕ дӕр хӕццӕ кодта ӕмӕ уыцы фыстытӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ афтӕ цӕуынц. Ницы бамбӕхсын адӕмӕй. Уымӕй дӕр хӕсты быдыры чи у, иннӕ, иннӕ, иу иннӕйӕн ӕй дзургӕ цӕуы. Кӕд хъӕбатыр уыдис, размӕ тырныддӕр уыдис фӕлмӕн зӕрдӕйы ӕмӕ парахат зӕрдӕйы хицау. О, тынг зын у ахӕм кӕстӕр бавӕрӕн. Ӕз дыккаг, ӕртыккаг бон афтӕ мӕнӕ Йӕ фынӕй нӕ кӕны адӕймаг, райхъал вӕййы ӕмӕ уыцы хабӕрттыл хъуыды кӕны. Абон ма уыдон куы федтам, уӕд уазджытӕ дӕр бирӕ ӕрбацыди. Уыдонимӕ дӕр бадӕм мӕнӕ изӕрӕй ныхас кӕнӕм ӕмӕ уӕззау хабар ныл ӕрцыд. Абон махмӕ ис иу фӕндон, цӕмӕй Ацы быцӕу рӕвдздӕр фӕуа операци кӕй хонсуй, ӕма нӕ хъӕбатӕртӕ цӕгӕйдӕр уордӕм чи бакъахдзӕф кодта, уыдон цӕгӕйдӕр сты хъӕбатӕртӕ, уыдон цӕмӕй Ортӕй уынӕм, Лада, ӕвдисынц нын ӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ нӕма равдыстой. Санибайы, Санибайы сӕ хӕдзары. Бирӕ адӕм дзы уыд, ӕвӕццӕгӕн, Ладӕ дӕр. Тынг бирӕ адӕм дзы уыдис, уый тыххӕй ӕмӕ алкӕй дӕр фӕндыдис фӕстаг фӕндараст зӕгъын Талибан, ахӕм уыдис йӕ фӕсномыг, фӕстаг фӕндараст зӕгъын Тыбылаты Маратӕн, Георгийы фыртӕн. Уӕдӕ ма дзы бирӕ кӕцӕйдӕрты дӕр цыдысты, куыд зоны, афтӕмӕй Уыдысты, уыдысты Мӕскуыйӕ, уыдысты бирӕ йӕ цы фсады ис Росгвардийы уыцы разамынд уыдысты, Уӕрӕсейы Федерацийы администрацийы разамынд уыдысты, Цӕцӕны республикӕйы тынг-тынг бирӕ, стӕй нӕхимӕ дӕр. Цӕцӕн дӕр ын хӕрзиуӕг радтой, уыдон дӕр дзӕгъӕлы нӕ дӕттынц. Путинимӕ йын фембӕлд куы уыдис, уӕд цы дзы ракуырдта, уый нӕ зонтӕй сымах ӕви нӕ, цӕмӕй ногӕй мӕнӕ Марат йӕхӕдӕг ӕфсӕддон институт нӕ фӕцис Дзӕуджыхъӕу, йе фсымӕртӕ дӕр. Маратӕн йӕ хистӕр фыды фсымӕр Барис, уымӕн ис фондз фырты, се ппӕт дӕр фесты ӕфсӕддон институт, уый иннӕтӕ дӕр, йӕ кӕстӕр фыды фсымӕры лӕппутӕ дӕр. Иуӕндӕсӕй, иу хӕдзары ис иуӕндӕс ӕфсӕддон уыдис, ныр афтӕ зӕгъӕн и. Ӕмӕ дзы ракуырдта, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы сног кӕной уыцы институт. Ой, Эдимӕ дӕр дзырдта, се ппӕт хицауимӕ дӕр ма дзырдта. Министр Эдимӕ нӕ Путинимӕ нӕ, фӕлӕ йын мӕнӕ военныйты хицауимӕ. Уыимӕ дӕр ын цыдӕр ныхас уыдис. Уым дӕр тынг радзырдта, мӕнӕ хӕцгӕ чи кӕны, уыдоны сӕрыл. Тынг-тынг. Мӕ йын ӕхсызгон уыдис. Ницы мбӕхста, мӕ уымӕн афтӕ йӕ ном айхъуыстис ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейылмӕ. Цӕцӕн дӕр алкӕмӕн нӕ дӕттынц ахӕм хӕрзиуӕг. Бузныг сын, стыр бузныг. Афтӕ кӕй ӕрхъуыды кодтой, уымӕй йын стыр бузныг. О, Дагир, иуылдӕр ӕмбарӕм, дӕ цардӕмбал, дӕ бинойнаг куы фӕхъӕуа цардӕй, уӕд куыд зын вӕййы адӕймагӕн, нӕ? Бирӕтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цавӕрдӕр ӕзнӕт зӕрдӕимӕ баззайынц цӕргӕйӕ. Ома уый мемӕ цӕмӕ ӕрцыд уыцы хабар, цӕмӕ афтӕ рауад? Ды дӕр мемӕ сразы Аххосаг фӕагурынц. О, аххосаг фӕагурынц. Уый цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ Чидӕр та, зӕгъӕм, уыцы фӕзӕгъы, ӕвӕццӕгӕн мӕ хъысмӕт ахӕм уыд. Мӕнӕ нӕ фӕзӕгъынц, ӕрдзӕй рахӕсгӕ у, ӕрдзӕй рахӕсгӕ дӕр у. Фӕлӕ бинонты хсӕн цы фенай, мӕ бинонты хсӕн куыд схъомыл уай, уый дарддӕр дӕр хӕсдзынӕ, ме дӕ кӕстӕртӕн дӕр дӕтдзынӕ. Адон дӕр афтӕ схъомыл сты мӕ уымӕн гӕсгӕ мӕ цардӕмбал дӕр уымӕ гӕсгӕ равзӕрста, мӕ абоны онг афтӕ ӕмбӕрста, кӕрӕдзи афтӕ ӕмбӕрстой. Ӕмӕ уыдонӕн ӕнцон у, уыдонӕн иуӕн дӕр ӕнцон нӕу, фӕлӕ йӕ мидӕгӕй дары. Уый та мидӕгӕй дары, уый та ӕгъдау у. Ер ӕхсӕв цы уыдзӕн, уый зонут? Бацӕудзӕн ма цы уыдзӕн, зон? Нӕ зонут, райсом дӕр афтӕ иунӕгӕй куы аззайа, уӕд. Фӕлӕ адӕмы хсӕн та уый уыди ӕгъдауы ме кӕнынц. Бузныг дын, стыр бузныг дын. Исты зӕгъын ма дӕ кӕд фӕнды, Зенимӕ дӕ хорзӕхӕй? Фӕнды мӕ, цӕмӕй ацы хабӕрттӕ иууылдӕр бауромой ӕмӕ ма ацы Мараты фӕдыл чи ацыди, уыдон бирӕ сты, ӕмӕ дзы бынӕтты сты, уыцы бынат хорзӕх цӕуӕд сӕ мадӕлтӕ ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕн Хуыцау хъару раттӕд. Чи дзы уыдон та дзӕбӕхӕй уӕлахизимӕ куыд сӕмбӕлой ӕмӕ сын мӕнӕ ам куывдтӕ куыд кӕнӕм, ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Фӕлӕ хӕдоны Мараты хуызӕн лӕппутӕ ӕмӕ чи нал и, уыдон ном та хъуамӕ рох макуы уа ӕмӕ сӕ номыл хъуамӕ уа скъолатӕ дӕр, сӕ номыл хъуамӕ уа уынгтӕ дӕр, сӕ ном хъуамӕ мах алы ран дӕр дзурӕм. Афтӕмӕй уын стыр бузныг, уый ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут. Бузныг ма сын иу хатт йӕ мад ӕмӕ йӕ фыдӕн, йе фсымӕртӕн, йӕ хойӕн, йӕ цардӕмбалӕн, йӕ уыцы ӕгъдау кӕй равдыстой ӕмӕ уыцы ӕгъдау йӕ бон куыд дзурынц кӕрӕдзи дзых исгӕйӕ, уый стыр диссаг у. Ӕмӕ хъуамӕ афтӕ уа, ӕмӕ мӕнӕ ацы бонты ирон адӕм чи сты, уыдон мӕнӕ адӕмы цӕсты сси тынг бӕрзонд сыстад. Ӕмӕ уый у бирӕ ӕнӕуи та ӕгӕр бынмӕ руагътам. Нӕгӕдон куы зӕгъон, уӕд бирӕ рӕтты ацы ӕгъдау сӕфт у. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Мӕ цины хабӕрттӕ куы равдыстаиккой рухсаг уӕд. Бузныг дын, дӕу кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Ладӕ, куыд цымыдисаг у, нӕ кӕд махимӕ ныхас кодтам, ныр та афтӕ дӕр рауади. Мӕй дӕр нӕ рацыд, ӕмӕ абон та йӕ мысгӕ кӕнӕм. Ныр та реклама. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы музей Саратовы байгом равдыст «Фронтовой блокнот» зӕгъгӕ номимӕ. Йӕ куыстытӕ дзы равӕрдта операцийы архайӕг ефрейтор Евгений Широбоков. У медицинон службӕйы шофыр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныв кӕнын йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уарзы. Афтӕ рауад ӕмӕ ныртӕккӕ йе сфӕлдыстады сӕйрагдӕр бынат ахсынц ӕфсӕддон операциимӕ баст цаутӕ. Йӕ нывтӕ кӕны хуымӕтӕг кърандасӕй, фенӕн сыл ис цӕфты эвакуаци, тохы быдыры цаутӕ, бынӕттон хъӕутӕ ӕмӕ адӕмы. Равдысты ма сты йӕхи дзаумӕттӕ дӕр алюмин, цайцымӕн, ӕрмкъухтӕ, шеврон ӕмӕ алыхуызон инсталляцитӕ. Музеймӕ Евгений Широбоковы нывтӕ фыццаг хатт ӕрбафтыдысты посты ӕххуысӕй. Бынаты сӕм куы ркастысты, уӕд кусджытӕ иууылдӕр сразы сты сӕ равӕрыныл. Адӕм экспозицийы тыххӕй куы базыдтой, уӕд батагъд кодтой йӕ фенынмӕ. Ӕрбацӕуджыты хсӕн уыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр, сфӕлдыстады ӕгӕрон тых ис ӕмӕ уыцы темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Цы у ирон ӕвзаг мӕнӕн? Мӕ кувӕндон, мӕ цард, сӕууон хоры тӕмӕн. Мӕ удлӕууӕн, мӕ уарт. Цы у ирон ӕвзаг мӕнӕн, мӕ нысан ӕмӕ фат, нӕ ивгъуыдмӕ дӕгъӕл, нӕ фидӕнмӕ фӕндаг. Ацы ӕмдзӕвгӕйы ныхӕстӕ бирӕтӕн сты зонгӕ ӕмӕ уарзон. Уӕлдайдӕр та зындгонд поэт ӕмӕ журналист Къадзаты Станиславы сфӕлдыстад чи зоны, уыдон. Абон поэт, паддзахадон телерадиокомпани «Алани» радиойы редактор, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Къадзаты Станиславыл ӕххӕст кӕны 70 азы. Станислав ирон ӕвзагмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уый хуымӕтӕг ныхӕстӕй нӕ радзурдзынӕ. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ӕртыккӕгӕм курсы фӕстӕ та аивта Мӕскуыйы паддзахадон университеты журналистикӕйы факультетмӕ. Ахуыр фӕци 1979 азмӕ, кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны радиойы 1989 1993 азты уыди журнал «Ногдзау» бӕрнон секретарь, уый фӕстӕ та ногӕй раздӕхт йӕхи бынатмӕ. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, ныры дуджы Станиславы хъӕлӕс бирӕты зӕрдӕйӕн у хӕстӕг. Айзӕр нӕ студийы уазӕг у Къадзаты Станислав, йемӕ дӕ изӕр хорз. Де зӕр хорз, Станислав. Арфӕгонд ут. Ницӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм. Нӕ, бузныг. Сраст кодтай дӕхи уайтагъд. Бынаты хицауы ӕхсӕв мӕнӕн чи кӕсы, мӕ уалкӕй хӕдзар дӕр. Хӕдзайраг куыд уа фарн, йӕ уыцы арфӕ уӕд. Знон уалдзӕг равдыста йӕ нӕрӕмон равг, Зонут ӕй, фехъуыстат, куыд цал хатты ныннӕрыди ӕмӕ хӕсты нӕрын куыд банцайа, фӕлӕ арв куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕрӕд, фӕлӕ сӕфгӕ ма кӕй кӕнӕт, афтӕмӕй фидӕн сабыр дуджы уӕд ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Стыр бузныг. Славик, махмӕ афтӕ кастис, ӕмӕ ды ацы изӕр дӕ юбилей бӕрӕг кӕндзынӕ, фӕлӕ дӕ нӕ бафӕндыдис цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Хӕст куы фӕуа, Уымӕн ӕмӕ цы диссаджы лӕппутӕй фӕкъахыр стӕм, ӕмӕ адӕймаг хъуыды кӕны, уыцы мах нӕ фидиуӕны цалдӕр хатты скодтам махӕй дӕр ӕмӕ уыцы зынгхуыст лӕппутыл мӕ мадимӕ аныхас кӕнӕ йӕ хоимӕ кӕнӕ йӕ бинойнагимӕ ӕмӕ цы ӕвзӕрст мӕнӕу хуызӕн сахъ гуырдтӕ мӕ цас къахыр кӕны Ирыстон мӕ кӕмдӕр мӕнӕ йӕ уый тыххӕй знон мын ӕй куы загътат, уӕд ахӕм экспромт. Куыд ма ис ныр хъӕлӕсыдзаг ныххудӕн, Сӕртӕг кӕл-кӕл рӕхыстау у мӕ удӕн, Нӕ лӕппутӕн сӕ хуыздӕрты хуыздӕртӕ Хӕссынц нывондӕн карз тохы сӕ сӕртӕ. Емӕ хӕст тагъддӕр куыд фӕуа, ӕнӕуи та хистӕртӕ райсомӕй изӕрӕй бакувынц, ракурынц афтӕ. Ахстон ӕнӕуари сидзӕр у, макуы уӕд, макуы уӕд афтид. Ӕмӕ рӕстаг тохы бардуаг нӕ лӕппуты бахиз, фыдызнаджы артӕй сӕ фӕндаг уӕд рахиз, о, ратт сын уӕлахиз, кӕнӕм сын мах зӕрдиаг арфӕ, йӕ хъомыс уӕд сыгъдӕг уӕлӕрвтӕй, цӕмӕй сӕ дара Стыр Хуыцау ӕдасӕй ӕмӕ нӕ Ирыл сӕмбӕлой ӕгасӕй. Уымӕй нын ӕртыккӕ табуйаг дӕр ницы зӕрдӕйы кӕны. Уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг дӕр зынаргъ у нӕ чысыл зӕххӕн, алы ирон дӕр. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та ахӕм кӕстӕртӕ, Уациллайы фырты хуызӕн гуырдтӕ. Ӕмӕ фидӕн нӕ хӕстӕй уӕд мадӕлты фӕндиаг, сымах сылгоймӕгты фӕндиаг суӕд ацы дуне, ӕмӕ уӕд ногбоны гӕрӕхтӕ дӕр ницӕмӕн хъӕуынц. Бузныг. Ермах Аидӕимӕ дӕ хъавыдыстӕм бафӕрсын, цы хъуыдытимӕ ӕмбӕлыс дӕ 70 азыл ӕмӕ мӕ гӕсгӕ сӕ раст дӕ бамбӕрстам, нӕ? Сӕйраг уый у, фӕлӕ нӕ уый та абон нӕ планетарон, нӕ нарон планетарон поэт йӕ мысӕн бон. Мӕ Фыццӕгӕм апрелы нӕ уыдис Къоста. Къостайы тӕраз, уыцы тӕраз махӕн куы уа, Къостайы ном кӕй нӕ кӕны бӕрнон, цӕй ныфсӕй хонон уыдоны ирон. Къоста у нӕ арв ӕмӕ зӕхх, Хуыцау нӕм йӕ хъӕлӕсӕй дзуры, ӕркӕс-ма. дӕхимӕ дзӕбӕх Къостайы рӕстдзинады хурмӕ. Уыцы тӕраз нын куы уа, уӕд нын ӕвзӕрӕй тас нӕу. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та Къоста ныр дӕр нӕ разӕй, хъӕбатыр ӕмӕ уазӕй. Мардӕй дӕр нын зары, уӕле нӕм стъалыты бӕрзӕндӕй кӕсы мӕ нын зары, фӕлӕ йын мах куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма хъырнӕм. Мӕн ис иу хуызы ист Къоста йӕ цардӕй куы ахицӕн, уый уыдис 1906 азы фыццӕгӕм апрелы ацы бон. Бахатыр кӕд гуырӕн бон у, фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕ Къостайӕ куыд нӕ. Ӕмӕ дзы ис ахӕм ныв, йӕ хо рӕхыс райста ӕмӕ йӕ йе уӕхстыл ӕрцауыгъта. Уый та ууыл дзуры, ӕмӕ ома, дам, дарддӕр цардвӕндаг растдӕр куыд зӕгъон, бинонты фӕдыл. Къонайы фарн астӕуарт, астӕуартӕй табуйагдӕр ницы и. Ӕмӕ Фӕлӕ уый зӕгъмӕ фӕлӕ Къостайӕн йӕ ном уӕддӕр нӕ ферох, уӕддӕр цӕры. Ирыстоны астӕуартӕн уый йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр радта. Ӕмӕ цалынмӕ Ирыстон Ирыстон уа, дуне дуне уа, уалынмӕ уыцы номӕн ферох кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ ӕндӕр хъуыддаг дӕр ма зиам. Ахӕм тӕраз ма мӕнӕн нӕ загъта, цӕй мӕ ӕмбӕлут, зӕгъгӕ. Табуйаг ма мӕнӕн у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахиз. 27 милуаны алы уд дӕр зынаргъ у. Ӕмӕ уыцы уӕлахиз, зонут ӕй, нӕ фыдӕлтӕ ацы дуне схуыдтой мӕнг. Ӕмӕ ацы мӕнг дунейы кӕд исты ис ӕцӕг, уӕд нӕ фыдӕлты табуйаг уӕлахиз. Ӕмӕ уый дӕр хъуамӕ уа рӕстбарӕн, нӕ размӕ цыдӕн. Фӕлӕ хӕсты фӕстӕ цӕмӕндӕр кӕмдӕр ӕфсӕрмы кодтам, кӕмдӕр куыддӕртӕ, ӕмӕ зонут ӕй, Великобритани, Амырык, мӕ сабыргай-сабыргай мӕ цӕмӕ рхауди уавӕр, уый иууылдӕр зонӕм. Уый фӕстӕ Хрущевы рӕдыдтытӕ, Горбачевы, уӕлдай диссаг та ӕвзӕрырдӕм фесгуыхти Буалгъырдӕм Ельцин. Ӕмӕ абон ногӕй ныр кӕстӕртӕ йеуӕд уӕлахиз чи рхаста, уыцы стыр диссаджы хур се уӕхсчытыл чи ма аирвӕзти тохдзаутӕй, уыдоны цоты цот раст кӕнынц рӕдыдтытӕ, уартӕ карз тохы мидӕгмӕ, куы зӕгъӕм, цас тагъддӕр фӕуӕлахиз уой, уас дунейӕн дӕр, Уӕрӕсейӕн дӕр ӕмӕ махӕн дӕр уый диссаг уыдзӕн. Ӕнхъӕл уыдис исчи ӕмӕ 40 азты йӕ уд Украинӕйы зӕххыл ратгӕйӕ, уый фӕстӕ йӕ хъӕбулы хъӕбул дӕр уырдӕм ацӕудзӕнис, уый. Мӕнмӕ зӕгъын фӕндуй ма, цыма политикон хъуыддӕгтыл дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис дзурӕн, ӕмбарынӕй, фӕлӕ уӕддӕр дӕ сфӕлдыстадмӕ рахизӕм, Станислав. Гъер ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн бирӕтӕн ӕмбарынӕй куыд ӕхсызгон уыдзӕн дӕ уынын, уымӕн ӕмӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй радиомӕ куыд бирӕ адӕм хъусынц дӕ проекттӕм, дӕ цымыдисаг равдыстытӕм. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын ӕй, ома ӕз ӕй мӕхи цӕстытӕй уынын, ме зонын куыд вӕййы, уый. Ӕмӕ мӕм нӕ зӕгъ, уыцы сфӕлдыст, мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕ курдиаты фӕрцы куыд ӕргом кӕныс ды ӕмӕ адӕмӕн куыд хӕссыс дӕ сфӕлдыстад, уый дын куыд уайы? Афтӕ мӕнӕ Адӕймаг у, адӕймаг райдайы, бӕрнондзинадӕй райдайы адӕймаг. Ӕмӕ ууыл та фӕахуыр кӕнӕм нӕ хистӕртыл, уый хъӕубӕсты фарнӕй дӕр цӕуы Кировы хъӕу, Къардиу йӕ ном, фыццаг ном райгуырӕн хъӕуӕн. Уый фӕстӕ ахуыр кӕм ахуыр кодтон ам ЦИПУ-йы дӕр, мӕ фӕстӕ дӕле Мӕскуыйы уым Розенталь дунейӕн зындгонд лингвист, ӕвзагзонынады ӕмӕ уыцы диссаджы ахуыргӕнджытӕ уым Ясен Николаевич, уый ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕ та нын Засурский уый амыдта. Ӕмӕ уый фӕстӕ, ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, хӕстон табуйаг фӕлтӕры минӕвӕрттӕ нӕ фидиуӕны радиойы цалӕй нӕм куыстой, ӕмӕ дзы ӕрмӕстдӕр иу тыххӕй зӕгъдзынӕн, Цӕгӕраты Гиго уӕззау цӕф. Ӕмӕ уӕддӕр уыцы стыр, уыцы стыр репортер-иу йе ккой скодта ӕмӕ къуылых-къуылых-иу фӕцӕйцыди цыфӕнды хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы бӕрнондзинад ӕмӕ мах дӕр уыдтам. Йӕ диссаг ма цы у, иугӕр уыцы фӕлтӕры тыххӕй дзурӕм ӕд нӕхи хъӕуккаг Куыдзӕгты Валодя, уый дӕр афтӕ и фӕстӕ ахуыргӕнӕгӕй куыста. Ӕмӕ ахӕм ӕмдзӕвгӕ ныффыста, ахӕм ӕмдзӕвгӕ кӕсы сау номхыгъдмӕ, цыртдзӕвӕнмӕ мӕ сӕм дзуры йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ. Ныббарут мын, фӕлӕ ӕз дӕр сымах ӕмбӕрц разӕй куы цыдтӕн, ӕмӕ мӕ мыггаг уӕ фарсмӕ кӕй нӕй, уӕ мыггӕгты фарсмӕ, бахатыр мын кӕнут. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй хатыр куры, фӕлӕ ивӕзтӕ кӕронӕй уӕд ӕнахуыр диссаджы фӕзилӕн скодта йе мдзӕвгӕйӕн. Уӕвгӕ, дам, цалдӕр цӕф фӕдӕн, контузи дӕр райста. Ӕмӕ, дам, уӕд иууылдӕр, дам, куы фӕмарддаиккам, уӕд, дам, ма уӕлахиз та куыд фӕуыдаиккам. Ӕмӕ йӕ уыцы фӕлтӕр Гиго дӕр, Куыдзӕгты Валодя дӕр, иннӕтӕ дӕр, уый диссаг уыди, сӕ ӕдзард зынгхуыст ӕмгӕрттӕ, ӕфсымӕртӕ афтӕ зӕгъӕн, цыма уыдоны бӕсты дӕр архайдтой, мӕ уыдонӕн цы нӕ бантыст, уый дӕр цыма йӕ уыцы фыдӕбон дӕр кодтой, мах раирвӕзтыстӕм тох цӕхӕрӕй ӕмӕ кӕстӕртӕн фӕзминаг уӕм. Ӕмӕ ахӕм уыдысты, мӕ мах дӕр йӕ уыцы бӕрнондзинадӕй фӕрынчын кодтой. Мӕ мах дӕр афтӕ уды фӕрнӕй, зонут ӕй, нӕ фидиуӕн стыр ӕхцатӕ дзы нӕй, фӕлӕ кусынц иууылдӕр хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, цӕмӕй дзырды фарн мадӕлон ӕвзаг дзыллӕйӕн, адӕмӕн се стырдӕр, диссагдӕр хӕзна у ӕвзаг. Ӕмӕ табуафси, цыма Ӕвзаг дӕм мадӕй цӕугӕ стайыр нӕ дзурыс, хистӕр фӕлтӕр кой нӕ кӕныс. Ӕр сӕм рӕнхъ уыдис, фӕлӕ хӕсты цӕхӕры баззадис Кочысаты Мухарбег. Уымӕн йӕ мад уыдис уырыссагмӕ гӕсгӕ, ма йӕ мады фсымӕр та офицер, мӕ йын уыдис ахӕм гӕнӕн, куы бацархайдтаид, уӕд ма Мухарбег баззадаид, йӕ ахуыр нӕ ныууагътаид. Фӕлӕ уыцы фӕлтӕр уыдысты, уӕвгӕ абоны фӕлтӕр дӕр цард куыд ӕвдисы, афтӕ сты хъӕбатыр. 24 азы уыцы уӕлахизыл ма уӕд иннӕ хъуыддаг дӕр зӕгъӕм, фӕсчъылдым, иннӕ фронт, фӕллойадон фронт, мӕ кӕуыл ӕрынцад иу аз ӕнахъом 15-15-аздзыд лӕппутӕ, чызджытӕ, хистӕртӕ, бынтон хистӕртӕ, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, ӕмӕ ма уый фӕстӕ идӕдзтӕ, хӕсты идӕдзтӕ, уыдон фыдӕлты бӕсты дӕр уыдысты. Ахӕм диссагмӕ Кочысаты Мухарбегӕн зӕрдӕ фӕйлыд мадӕлтӕн кӕй мойтӕ баззадысты, уыдонӕн уый цы гимн сфӕлдыста хъӕмӕ зарӕг ӕмӕ куы рбайхъуысы уынгӕй къӕхты хъӕр ныхас нӕ фӕзӕгъын, кӕд ома фӕзынди, о, ӕмӕ уый цас ныфс лӕвӕрдта, ӕмӕ иууылдӕр кӕмӕн баззад йӕ хъӕбул, йӕ лӕг, уыдон-иу мӕ хъысмӕт, дам, Балаты Валодя цӕмӕй зоны, уый, дам, мӕныл зары. Ӕз дӕр, дам, афтӕ, Кировы хъӕу дӕр уыди афтӕ, ӕмӕ-иу Беслӕны станцӕйы рдӕм, хурыскӕсӕнырдӕм фарсмӕ рацыди, ӕмӕ-иу фӕндагмӕ касти, кӕд искуыцӕй уаид мӕ хъӕбул зынӕг, зӕрдӕ фӕйлыд мадӕлтӕн. Йӕ уый бӕрц у аивады хъомыс, ӕмӕ сын сси гимн ӕнцойы хосы хцондзинадӕн. Афтӕ. Абон сӕрмӕ рахизӕм, Слайк. Табуафси. Зӕгъӕм, дӕ хорзӕхӕй кӕстӕртӕ арӕх фӕхайджын вӕййынц, дӕумӕ куыд кӕсы? Уый цӕмӕй ома? Поэзийы курдиатӕй. Ис ныр дӕр, фӕлӕ бирӕ-бирӕ къаддӕр. Зонут ӕй, фыццаг телеуынынад, уый дӕр центрон здӕхта кӕмдӕр иннӕрдӕм, фӕлӕ ныр та мӕнӕ йӕ уый у диссаг, интернеты бирӕ хӕрзтӕ и, фӕлӕ дзы ӕппӕрццӕг дӕр афтӕ и. Ӕмӕ уырыссаг, уырыссагау информаци кӕлы ӕхсӕрдзӕнтӕй. Иронау та мӕнӕ хӕхты къӕдзӕхдурты хсӕн йӕ уый бӕрц афтӕ. Ӕмӕ, хъыгагӕн, бартӕ 60 азты куы радтам ӕмӕ куы загътам, мӕнӕ Елхотӕй дарддӕр нӕ хъӕуы ӕвзаг, нӕ мадӕлон ӕвзаг хъӕуы стъалытӕм дӕр, Бонвӕрнонмӕ, зӕххы кӕрӕттӕм. Афтӕ ахӕм. диссаджы ӕвзаг нын и. Ӕмӕ Уарзиаты Вилен куыд загъта, кӕд, дам, нӕхи нӕ хъӕуы не взаг, уӕддӕр, дам, ӕй дунейы цивилизацийӕн бахъахъхъӕнӕм. Мах, дам, кадыл мардыстӕм, ӕмӕ ӕцӕгдӕр дунейы ахуыр кӕнынц не взаг. Ардаванжаг ӕривӕни ардӕм ирайнаг ӕрбацыди. Ӕмӕ Сатцаты Эльбрус зонут ӕй диссаджы ахуыргонд Сатцаты Эльбрус. Мӕ мӕм телефонӕй дзуры, мӕнӕ, дам, нӕм ахӕм уазӕг и, мӕ, дам, афтӕ зӕгъы, кӕмдӕр, дам, ӕрдӕг чысайнаг, ӕрдӕг туаллаг ныхас кӕны, мӕ, дам, уацамонгӕ мӕ фӕхъусыс, мӕ, дам, ын загътон, о, ме зоныс Къадзаты лӕппуйы, зонын, мӕ, дам, ма мӕ йемӕ базонгӕ кӕ. Ӕз, дам, Ираны хъусын ӕрвыл хуыцаубон дӕр уацамонгӕмӕ мӕ цыппӕрӕмы саразонтӕм. Ӕмӕ, дам, ӕвзаг дӕр ахуыр кӕнын, мӕ, дам, Ирыстонӕн бузныг зӕгъын уӕ дзыллӕйӕн, сымах, дам, махыл, дам, ныгуылӕны культурӕ гӕр фӕзынди. Мӕ, дам, кӕмдӕр, дам, нӕ, фӕлӕ, дам, ӕрфӕстӕмӕ мах дӕр нӕ уидӕгтӕм здӕхӕм. Ӕмӕ ӕз ӕгайтма зӕгъын, уӕддӕр ма нӕм хӕлӕггӕнджытӕ и, бынтон сӕфт нӕма стӕм, ӕмӕ йӕ уыдӕттыл куыд кусӕм мӕ йӕ куыд сӕндидзын кӕнӕм йӕ уыцы амондӕн. Ладерманы Станиславмӕ хъусын ӕмӕ зонын, цыдӕр зӕгъын дӕ фӕнды, уый нӕ? Мӕн фӕндыдис бафӕрсын, зӕй ӕнӕмӕнг зонын, ноггуырдӕн хуыздӕр лӕвар цы вӕййы, чиныг куы рацӕуы, уӕд нӕ? Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕвгӕ уый махӕн дӕр у лӕвар, фӕлӕ мӕ афтӕ фӕндыди бафӕрсын, ӕй дӕ дон дӕ гуырӕн бон куы уаид, уӕд хуыздӕр лӕварыл цы банымаис? Ирдӕй афтӕ нӕ зӕгъдзӕн бирӕ хъуыдыйыл кӕнын хъӕуы, фӕлӕ нӕ виппайды та ма фарста ӕмӕ та дӕр нӕ ахуырадӕн. Могайрины зон, дӕуӕн та цы уайт уыд? Ног чиныджы рацыд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕдзухдӕр бӕрӕгбоны уӕлдайдӕр та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, курдиатджын чи у, уыцы адӕмӕн. Стӕй ма Ма иннӕ диссаг та цы у, чиныг чиныг уӕд свӕййы, куы йӕ фӕкӕсынц, уӕд. Ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ зонут ӕй, футбол куыд у, нӕ? Дуне рынчын у футболӕй, мӕ дзӕбӕх вӕййы голӕй. Фӕлӕ адӕймаг куы бацӕуы национ библиотекӕмӕ дӕр ма нӕхи залы, нӕ? Нӕхи, ӕмӕ дзы иу-дыууӕ адӕймаджы уӕд зӕрдӕйы тугтӕ. Уӕдӕ, зӕгъӕм, уӕ фарн бирӕ хсӕссинджы мыр рацыд, мӕ кӕд фидӕны нӕ хъӕуынц, мӕ сӕ нал кӕсдзысты, уӕд ӕз цӕмӕн цардтӕн? Уый раст нӕу. Ӕмӕ йӕ диссаг ма цы у, ахӕм ӕмбисӕндтӕ, ахӕм ӕвзаг нын и, нӕ? Ӕмӕ уӕле исгӕ, бынӕй ахадгӕ, ма ходгӕ дӕргътӕ поэзийы бӕласыл. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ удӕн алкӕмӕн дӕр уой ӕхцон ӕмӕ сӕ пайда кӕной. Мӕнӕн ныртӕккӕ мӕ стъолыл ис ног чиныг, рацыдис Агънаты Гӕстӕнӕн улӕнтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Ӕлборты Алиса фембӕлдис Гӕстӕнӕн йӕхимӕ дӕр ӕмӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕс ӕмӕ та дарддӕр. Табуафси. Фыссӕджы йӕ дзыллӕйы уарзты хорзӕх куы уа, уӕд уымӕй стырдӕр хӕрзиуӕг нӕ хъӕуы дзырдаивады дӕсныйы. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты цӕдисы уӕнг, публицист Агънаты Гӕстӕн уымӕн у ирд ӕвдисӕн. Ӕнхъӕл дӕр никуы уыд, ӕмӕ йе сфӕлдыстад адӕмӕн ахӕм уарзон кӕй уыдзӕн, уый. Темыры кӕстӕр чызг, фӕстаг ӕхсӕв кӕстӕр чындз ӕмӕ бирӕ ӕндӕр уацмыстӕ ссардтой адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг. Сфӕлдыстадон кусӕг нывгӕнӕг уа, фыссӕг уа, ӕндӕр сфӕлдыстадон кусӕг, уӕд зӕгъӕн ис, уый йӕхӕдӕг нӕ равзары. Фӕлӕ ӕрдз, Хуыцау, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ фӕзӕгъынц, кӕцы йӕ уды ис, ме хаххыл ацӕуы, уый йӕхи зӕрст нӕ вӕййы. Хуыцауӕн табу, ӕрдз ӕвзӕрст, Хуыцау ӕвзӕрст. Ӕрдз ӕмӕ Хуыцауы взӕрст лӕппу райгуырд Хъарман-Сындзыхъӕуы 1943 азы. Йӕ сабийы бонтӕ бӕллиццаг нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ хӕствӕллад адӕм сӕ цоты хӕссынӕй фӕстӕмӕ архайдтой цард аразыныл дӕр. Уый та ӕнцон нӕ уыд. Гӕстӕн йӕ размӕ сӕвӕрдта адӕмы цард ӕвдисыны хӕс, сӕ миддунемӕ сын ныккӕсын. Ӕмӕ йын бантыст. Скъолайы фӕстӕ сси Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институты студент. Уый фӕстӕ куыста радиойы уацхӕссӕгӕй. Телерадиокомпани «Алани»-йы литературон-драмон редакцийы хистӕр редакторӕй. Адӕм цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ равдыстыты цикл Зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ-мӕ. Уыцы иу рӕстӕг кодта литературон иртасӕн куыст дӕр. Ӕмӕ йӕ радзырдтӕ ӕмӕ уацаутӕ фӕндаг ссардтой адӕмы зӕрдӕмӕ. Уацмыстӕр радзырд уа, уацау уа, роман уа, цардимӕ баст куы нӕ уа, адӕймаджы ӕцӕгдзинадимӕ баст куы нӕ уа, стӕй адӕймаг цӕмӕй цӕры, адӕймаджы мидӕгӕй цы проблемӕтӕ и, цы хъуыдытӕ, цы зӕрдӕйы ахаст, уыдон куы не вдиса, уыдон адӕммӕ куы нӕ хӕсса, уӕд уыцы уацмысӕн бирӕ цӕрӕн нӕй. Ӕрӕджы Агънаты Гӕстӕнӕн рацыд ног чиныг Уылӕнтӕ. Уырдӕм Ирыстоны адӕмон фыссӕг бахаста романтӕ Темыры кӕстӕр чызг ӕмӕ ӕмфӕнддаггонтӕ. Елеги сӕууон хуры тын ӕмӕ аивадон-документалон уацау Ном. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы жанры фыссӕг йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта фыццаг хатт. Уырдӕм бахастон аивадон-документалон уацау мӕ фыды тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр йӕ ныййарджытӕ зынаргъ сты айдӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ ныййарджытӕ дзуӕртты хуызӕн сты. Уый тыххӕй мӕн уыдон радтой цард, уыдон нӕ сарӕзтой царды фӕндӕгтыл, уыдон нын сӕхи снывонд кодтой. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыди зӕгъын мӕ фыды тыххӕй исты. Ӕз документалон, аивадон документалон уацмыстӕ никӕд фыстон. Фӕлӕ ацы хатт бафӕлвӕрдтон, стӕй йӕ хонгӕ дӕр скодтон афтӕ, аивадон документалон уацау, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ сиу кодтон аивад ӕмӕ царды ӕцӕгдзинад, цӕмӕй уыцы хаххыл ацӕуон ӕмӕ уыцы хуызы равдисон мӕ фыды хъысмӕт, йӕ цард, йӕ цӕстӕнгас адӕммӕ, рӕстӕгмӕ, ӕхсӕнадмӕ. Кӕд нӕ буц хистӕр йӕ 80 азы сӕрты акаст, уӕддӕр ӕм ис бирӕ сфӕлдыстадон фӕндтӕ. Разӕнгардӕй архайы республикӕйы ӕхсӕнадон царды. Йӕ чингуытӕ йын ӕхсызгонӕй кӕсынц Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты цӕрӕг ирӕттӕ дӕр. Агънаты Гӕстӕнӕн цы бирӕ аив уацмыстӕ рацӕуы ӕмӕ сӕ жанртӕ куыд алыхуызон сты, афтӕ сӕ архайджыты миддунейы рӕсугъддзинадӕй дӕр сӕхимӕ здахынц литературӕуарзаг адӕмы ӕмӕ фысджыты ӕргом. Ӕлборты Алисӕ, Туаты Валерия, Валерия Левченко сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Бузныг, Алисӕйӕн. Ӕхсызгон мын уыди Агънаты Гӕстӕнӕн уыцы ӕрмӕг кӕй сарӕзтат, уымӕн ӕмӕ уынӕм ӕй мӕнӕ билцъ нӕ ног кӕрдӕг базмӕлдимӕ фӕсалы хсӕнты судзинтӕй, цъӕх судзинтӕй ма лӕбуры хӕрдмӕ. Ӕмӕ фӕсал хъыгдарӕг мачи хонӕт, уымӕн ӕмӕ куы фӕуазӕлттӕ кӕны, уӕд ног ӕвзарты бахъахъхъӕны уазалӕй. Мӕнӕ афтӕ хъахъхъӕдтой Агънаты Гӕстӕн, нымайӕн сӕ Хаджет Таймураз, Нафи Джусойты, Чеджемты Геуӕр, уый дӕр хорз цӕстӕй касти. Хистӕртӕ ахӕмтӕ дӕр уыди мӕ нӕй-нӕй чи кодта, фӕлӕ хорз хистӕр ӕнӕ кӕстӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ бузныг. Стыр бузныг. Станислав, зӕгъ-ма нын, дӕ хорзӕхӕй, национ идейӕйыл ды цы нымайыс? 15 20 азы размӕ уӕд национ идейыл уацамонгӕ фархайынц алы кары, алы минӕвӕрттӕ ӕмӕ алы дӕсниӕдты минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ фылдӕр ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр нымадтон, зӕгъӕм, ӕвзаг бахъахъхъӕн, зӕгъӕм, мӕнӕ бахъахъхъӕн ӕгъдау. Ныр фӕстаг азты та адӕмы бахъахъхъӕн. Уымӕн ӕмӕ райсом нӕ адӕм Хуыцау бахизӕд ӕмӕ йыл нӕхӕдӕг дӕр куыд архайӕм, цӕмӕй афтӕ ма рцӕуа. Фӕлӕ адӕм куы нӕуал уа, уӕд уыцы взагыл чи дзурдзӕн, уыцы рӕсугъд ӕгъдау чи ххӕст кӕндзӕн. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн абон йӕ уыцы ныхас телеуынынады йӕ никуыма загътон, мӕ уыцы хуызы никуыма ничи загъта, уӕ фарн бирӕ. Китайаг философи ӕмӕ мах фыдӕлты философи. Мах философи дӕлдӕр нӕ лӕууы, фӕлӕ дзы китайаг уыдон спайда кодтой ӕмӕ уартӕ цӕйбӕрц ныйисты, зӕххӕй дӕр, нымӕцӕй дӕр. Мах та мӕнӕ цӕмӕ ӕрхаудтам, мӕн адӕмы нымӕц къаддӕр кӕны ӕмӕ йӕ уымӕн ӕвдисӕнтӕ ӕрхӕссынӕн нӕ философийӕн иунӕг хъуыдыйад фыццаг. Фыццаджыдӕр зӕгъы Адӕм ӕмӕ Иунӕг Стыр Хуыцау ӕххуыс сын чи кӕны. Дыккаг, ӕртӕ уӕлмонц нымӕц, ома сакралон. Ӕмӕ ӕртӕ хорзӕхы нӕ куринӕгтӕ. Фыццаг, сӕрӕгас. Дыккаг, куыстамонд. Ӕртыккаг хорзӕх, удты ӕнӕниз. Ӕмӕ ӕртӕтӕй арӕзт. Бынтон диссаг. Адӕймаг зӕгъы, райгуыры ӕртӕ хатты. Уӕ фарн бирӕ, фыццаг хатт мады гуымынӕй куы рантысы, уӕд дыккаг хатт а ӕмӕ о кӕимӕ цӕрдзӕни, йӕ бинонты хъуыддаг куы бакӕны, уӕд ӕртыккаг йӕ уый, уый та кӕстӕртӕ куы фӕзыны, уӕд. Ӕмӕ уӕд ӕрдзы раз дӕр, мыггаджы раз дӕр, бӕсты фарны раз дӕр йӕ хӕс сыххӕст кӕны. Ӕмӕ абон нӕ адӕмӕн дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг райгуырд нӕ фылдӕрӕн 45 аздзыдтӕ усгуртӕ Лосани, галтӕ дӕр сӕ хонӕм, ӕмӕ уый абадгӕ чызджыты аххос нӕу нӕлгоймӕгты рдыгӕй. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаг абон махӕн у национ идея, цӕмӕй ӕфтын райдайа нӕ нымӕцыл. Мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ дӕсгай сывӕллӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ уӕ фарн бирӕ уацамонгӕ суанг ерыс дӕр ма расидтис. Фӕдис дӕр цалдӕр хатты скодтам уый тыххӕй, фӕлӕ ерыс та ахӕм Мысырханты ерыс, нымудзджыты ерыс, ома кӕрӕдзийӕн чи амоны, ӕртын ӕвдӕм азы уыцы нымудзджытӕ, уыдон къаддӕр кодтой адӕмы сӕ цъаммар ӕвзӕгтӕй, сӕ марг ӕвзӕгтӕй. Иугӕнджытӕ, ныры нымудзджытӕ, Мысырхантӕ, уыдон та нӕ адӕмы фылдӕр кӕндзысты. Мӕ фыццаг бынат чи бацахса, ууыл зарӕг скӕндзыстӕм, мӕ йын преми дӕр уыдзӕни. Мысырхан хъӕстӕ гогызтӕ бабызтӕ нымадта. Ныры Мысырхантӕ та хъуамӕ цӕмӕй сцыбӕл кӕной? Уым бирӕ сӕйрагдӕр йӕ уый, ӕмӕ фидӕнӕн Фидӕн авдӕнӕй худы. Авдӕны рӕзы фидӕн. Ӕмӕ авдӕн, зӕгъгӕ, ныр абон иуӕн дӕр нал. Уый куыд у, раздӕр нӕлгоймаг дӕр, сылгоймаг дӕр фарн нымадта бинонты бирӕйӕ. Ныр та акӕсут-ма, уый куыд у, ныр та ӕхцайы бирӕйӕ. Мӕ уӕд нын цӕй фидӕн и? Уӕд нӕ Ирыстонӕн афтӕ раарфӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕм цӕмӕй ноггуырдтӕ фылдӕр уа, ӕмӕ ӕвдӕм ноггуырдыл ӕвӕрдзыстӕм ном ав, куыд ӕй фӕзӕгъынц, авдӕн, нӕ? Авдӕн, о, тынг хорз. Йӕ кӕронӕй, кӕд ма мын и рӕстӕг? Хӕрз ноггуырдӕн хъуамӕ мах рӕстӕг куы нӕ раттӕм, фӕлӕ хӕрз цыбырӕй. Ӕмӕ мӕ уды ном къардиу, мӕ уды ном радио, Мӕ уды ном Уарди, мӕ уды ном Уари. Цы хӕрзтӕ мын рарди ӕрфӕнау сӕ фӕд, Цы цинтӕй дӕн райгонд, фӕрнӕй-иу цӕрӕнт, Цы нӕмттӕ мӕ царды ӕнустӕм нӕрӕнт. Ӕмӕ тъымы-тъымамӕ ӕнустӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг куыд зӕла, куыд нӕра, нӕ дзыллӕтӕ куыд ивылой, куыд фӕйлауой иннӕ адӕмты астӕу фылдӕргӕнгӕ рӕсугъд фыдӕлты ӕгъдауимӕ. Бузныг дын, мах та дын нӕхирдыгӕй зӕгъӕм бирӕ царды бонтӕ, ӕнӕнизӕй, зӕрдӕрухсӕй, ног чингуытӕ куыд рацӕуой, мыхуыры, джиппы куыд рацӕуой, ӕмӕ мӕнӕ куыд зӕрдӕрайгӕ дӕ. Афтӕ дӕ 100 азы сӕрты ахиз ӕмӕ дзы Хӕст банцайӕт мӕ уӕд куыд зӕрдӕрайгӕ дӕ мысӕгӕй, уый ома нӕуи та уалдзӕджы хъомыс у ӕвидигӕ, мӕ дзы чи уӕм кӕсы, сымах дӕр хайджын ӕмӕ стыр хайджын ут. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг кӕнӕм. Фӕрнӕй ут. Стыр бузныг. Уӕдӕ Лада нӕ уарзон рекламӕ. Уӕдӕ. Айда, зӕгъ-ма, истӕмӕй тӕрсыс? Кӕлмытӕй. Сывӕллон ма куы уыдтӕ, уӕд та? Уӕд та тарстӕн мӕнӕ, зӕгъӕм, дыууӕ райсынӕй. Кӕм, скъолайы? Скъолайы уыды. Уӕд-иу мӕ къах хӕдзармӕ дӕр нал хаста, уымӕн ӕмӕ тарстӕн мӕ ныййарджытӕй. Ӕвӕццӕгӕн, се ппӕты хъысмӕт дӕр уыдис сывӕллонӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма ахӕм уавӕры алы скъоладзау дӕр уыдис, куы нӕ-иу бирӕгътӕй тӕрсын кодтой, куы къулбадӕг усӕй, куы ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Науӕд бӕрзонд ранӕй кӕнӕ ӕхгӕд уатӕй та. Лада, йе зӕгъӕм, скъолайы коймӕ мӕ зӕрдыл фӕлварӕнтӕ ӕрлӕууыдысты. Тагъд сӕ афон ӕрхӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ та скъоладзаутӕ стыхсдзысты. Кӕд се ппӕт нӕ, уӕддӕр сӕ кӕцыдӕр хай. Рӕсӕгъгӕ сывӕллӕтты зӕрдӕты фӕлварӕнты цы тас бауадзынц, уыимӕ хорз кусынц психологтӕ. Сӕ фӕрцы ахуырдзауӕн ис баххуыс кӕнӕн дӕр. Цӕмӕй скъоладзаутӕ фӕлварӕнтӕй ма тӕрсой, уымӕй уӕдӕ фӕрсӕм нӕ уазӕджы Дзӕуджыхъӕу аивӕдты лицейы психолог Ногъайты Алинӕйы. Изӕр хорз, Алинӕ. Изӕртӕ хорз. Разы дӕ, цы загътам, уыимӕ цӕмӕйдӕр. Разы дӕн. Тӕрсынц нӕ сабиты фӕлварӕнтӕ? Тӕрсынц, сабитӕ тӕрсынц. Хъыгагӕн, бирӕ ныййарджытӕм афтӕ фӕкӕсы. Цас хъӕддыхдӕрӕй фӕлӕууой сӕ сывӕллӕттӕм фӕлварӕнты хӕдразмӕ, уыйас сӕ сывӕллӕттӕ хуыздӕр ратдзысты. Мадӕлтӕй айрох вӕййы. Сывӕллонӕн йӕ фидӕныл йӕхӕдӕг дӕр тынг фӕмӕт кӕны уый. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ мын афтӕ тызмӕгӕй йемӕ куы дзурай, уӕд ӕй цыма мӕнӕ уырыссагау ис ахӕм ныхас блок мӕнӕ ӕхгӕны сывӕллон йӕ зонындзинӕдтӕ йӕм цыма нал фӕхӕццӕ кӕнынц афтӕ. Бацархайын хъӕуы йӕм фӕлмӕндӕр дзурынӕй. Бамбарын ын кӕнын хъӕуы, фӕлварӕнтӕ бӕрзонд балтыл куы нӕ раттат, уӕддӕр сывӕллӕттӕ куы нӕ раттой бӕрзонд балтыл, уӕддӕр уый ахӕм хабар нӕу, сраст кӕнын кӕмӕн нӕй. Мӕнӕ уырыссагау стресс кӕй хонынц, нӕ, уыимӕ сывӕллонӕн йӕ уыимӕ сывӕллонӕн тынг зын у тох кӕнын. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр скъолайы кусын, нӕ. Ӕмӕ бирӕ хӕттыты федтон сывӕллӕтты-иу фӕлварӕнтӕм куы акодтон, уӕд-иу ныййарджытӕ цас ӕмбаргӕдӕр ӕмӕ цас хиуылхӕстдӕр уыдысты, уыйас сӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕнцондӕр уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын дзурын хъӕуы, цыфӕнды фӕлварӕн куы радтай, уымӕй мӕ уарзондзинад дӕумӕ къаддӕр нӕ фӕуыдзӕнис, уымӕй афтӕ зӕгъын хъӕуы, иу дуар дӕ куы сыхгӕна дӕ размӕ, уӕд дын иннӕ байгом уыдзӕнис. Дӕнцӕгтӕ хӕссын хъӕуы. Афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ. Мадӕ уыцы хабӕрттӕ хорз зоны. Уый дӕр ныййарӕг дӕ Уый тыххӕй зын. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ныййарджыты уавӕры уыдтӕн цалдӕр азы размӕ. Фарн бирӕ мӕ кӕстӕр иуӕндӕс къласы куы фӕци, уымӕй размӕ та дыууӕ азы цӕттӕ кодта йӕхи фӕлварӕнтӕм. Уӕд куыд алы мад, мӕн дӕр тынг фӕндыди, цӕмӕй фыццаг аз бахауа. Фӕлӕ йӕ ӕмбӕрстон, зындӕр ын кӕй у, ӕмӕ уый тыххӕй йемӕ ӕппынӕдзухдӕр ныхас кодтон. Архайдтон, цӕмӕй йын рӕстӕг дӕр уа йӕ фӕллад суадзынмӕ. Ныфсытӕ йын ӕвӕрдтон. Экзаменты размӕ сывӕллонӕн хъӕуы раттын йӕ фӕллад суадзын. Ныфсытӕ йын бавӕрын хъӕуы. Хъуамӕ йын Куыд ӕнцондӕр ахӕм уавӕрты йын скӕнын хъӕуы нӕ сывӕллонӕн, цӕмӕй ма атыхса? Ныййарӕг ын хъуамӕ зӕгъа, куыдфӕнды дӕр дын куы рауайа дӕ фӕлварӕнты результат, уӕддӕр ӕнӕмӕнгӕй махӕн дӕуӕй хӕстӕгдӕр нӕй. Махӕн дӕуӕй Стӕй чи зоны, ӕмӕ уый дын уыцы фӕндаг раст уыдзӕнис. Гайддӕр ма сӕ нӕ радтай уый тыххӕй ӕмӕ ис бирӕ дӕнцӕджытӕ, нӕ алчидӕр йӕхицӕй дӕнцӕг нӕ фӕхӕссы ӕмӕ иу ран ын нӕ рауадис, фӕлӕ уыцы азмӕ, цалынмӕ дыккаг азмӕ цӕттӕ кодта, уӕдмӕ царды цыдӕр диссаг ӕрцыдис мӕ хуыздӕрыздӕм рацыдис. Ӕмӕ уый вӕййы ӕнӕмӕнг афтӕ. Ома, фӕлварӕн раттын ӕмӕ ӕз так афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ уӕ къух ауадзут, уӕ фӕлварӕнтӕ ма раттут, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕлварӕн раттын ӕмӕ бацӕуын уӕлдӕр ахуырадмӕ, уый царды ӕппӕты сӕйрагдӕр нысан нӕу. Ӕз кӕстӕрӕн афтӕ фӕдзурын, кӕд раст нӕ дӕн, Раст ын дзурыс. Афӕдзмӕ сывӕллонӕн фадат уыдзӕни йӕ фӕллад суадзынмӕ дӕр, баулӕфынмӕ дӕр ӕмӕ ног тыхтимӕ дарддӕр Бацӕуын. Уӕвгӕ та цалынмӕ ома цӕй тыххӕй зын тӕккӕ бӕлвырддӕр-бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ махӕн уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕн горӕты сабырдзинады фӕзы сарӕзта ӕрфарст, афарста нӕ горӕты цӕрджыты, цымӕ сымах та фӕлварӕнтӕ куы лӕвӕрдтат, уый хистӕрты уӕд тарстыстут, кӕнӕ кӕй хъӕуы дӕттын мӕнӕ тагъд рӕстӕджы уыцы кӕстӕрты дӕр афарстам, хорзӕхӕй равдисут. Цы хъуыды кӕнынц, тӕрсынц ӕви нӕ тӕрсынц, тарстысты ӕви нӕ тарстысты? Нӕ радтон, тӕрсгӕ кодтон. Ӕз нӕ тарстон ЕГЭ-йы. Тарстон уый тыххӕй ӕмӕ фыццаг хатт лӕвӕрдтон мӕ ахӕм мӕ тыхстыдтӕн. Хызтӕн ЕГЭ-мӕ фыццаг хатт куы бахызтӕн, хими лӕвӕрдтон. Еуӕ тынг фӕтыхстӕн, мӕ ма ацыдтӕн, резервный бон сдавать кодтон. Ма стӕй иннӕ, ну, иннӕты уже биологийы теттӕ дзӕбӕх радтон. Нал, ну, тыхст нал уыди. Ницӕмӕй ӕппындӕр. Ахуыр кодтам ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ радтам. Хорз. Ды та? Ӕз дӕр ницӕмӕй ахуыр кодтам, сдали все. Экзамен кӕй не ратдзынӕн, уый. Ды та? Уымӕй дӕр. Ды дӕр уымӕй дӕр? Нецӕмӕй тарстӕн экзаменти волонтертӕй уӕлдай. Ну, удта ма сӕ ку нӕ раттан, уомӕ гӕсгӕ. Фал Хуцауи фӕрци равардтан алчидӕр хуарзӕй нур бахур кӕнун гумӕти. Камерӕтӕй. Шпаргалкӕтимӕ фендзысты. Шпаргалкӕтӕ дӕм уыди? О. ЕГЭ-тӕй. Экзаменӕй йӕхицӕй, нӕ? Ого, экзамен. Ницӕмӕй тарстӕн. Цӕмӕй хъуамӕ тӕрсон? Фехъуыстам ӕй, уыды цы загътой нӕ горӕты цӕрджытӕ, уый чи тӕрсы, чи нӕ тӕрсы. Ай, ды ды тарстӕ, Уыдоны тарстӕн. Ды дӕр ахӕм фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтай? О, ӕз дӕр лӕвӕрдтон. Ӕмӕ дӕ камерӕтӕй тӕрсын кодтой? ЕГЭ кӕй хонынц камерӕ. Камерӕтӕ дӕр нын дзуди тӕрсын дӕр нӕ кодтой. Фӕлӕ Ӕппӕты тынгдӕр дӕу тӕрсын кодта? Ӕппӕты тынгдӕр. Тас дӕ цы уагъта? Мӕ ныййарӕгӕй куы базона, Федтай ныййарӕгтӕ, нӕ? Уӕд мыл йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕн. Уӕвгӕ, ӕрмах рӕстӕг та хуымӕтӕг фӕлварӕнты лӕвӕрдтам. Ӕмӕ ӕз дӕр тарстӕн, тӕрсгӕ дӕр атыхсыдтӕн, ома куы нӕ радтон, ӕмӕ уӕд цы уыдзӕнис. Мӕ уын раст куы зӕгъон, ӕгайтдӕр ма сӕ уыцы аз скъолайы сӕ хорз радтон, фӕлӕ мын гыццыл цыдӕр нӕ фаг кодта ӕмӕ фыццаг аз нӕ бацыдтӕн ирон филфакмӕ, фӕлӕ уыцы азмӕ байгом кодтой журфак. Ой, уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ома иу дуар куы сыхгӕнат, ӕнӕмӕнг иннӕ байгом уыдзӕн. Уыцы азмӕ ӕз телеуынады балӕудтӕн, куыд амонӕг, ӕмӕ журфакмӕ мын дуӕрттӕ гом уыдысты, ӕмӕ мӕнӕ дӕн. Уымӕ гӕсгӕ цыфӕндыйӕ дӕр тӕрсын нӕ хъӕуы. Тӕрсын нӕ хъӕуы. Сывӕллонӕн ныфсытӕ ӕвӕрын хъӕуы, ӕдзухдӕр йӕ разы ӕрбалӕууын хъӕуы. Цыма тӕрсын сӕ кӕной зоныс, мах рӕстӕджы камерӕты тыххӕй дӕ хуымӕтӕджы нӕ афарстон. Сывӕллӕтты тӕрсын кӕнынц, мӕнӕ сӕм сӕ ӕгӕр тынг цӕстдард кӕй цӕудзӕнис ӕмӕ сӕ фезмӕлын дӕр кӕй нӕ уыдзӕнис. Вӕййы ахӕм цау, ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ ручкӕ ӕрхаудта ӕмӕ ӕргуыбыр кодта ӕмӕ йын уайдзӕф бакодтой. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ къласӕй дӕр ракӕнынц, ахӕм цаутӕ ивгъуыд азты уыдис. Ӕмӕ сӕ уый тӕрсын кӕны, ома мӕнӕ сӕхи уӕгъдибарӕй не вдисынц, куыд сӕ фӕнда, афтӕ, фӕлӕ куыддӕр салдаты хуызӕн хъуамӕ лӕууай. Цӕттӕ кӕнын сӕ хъӕуы. Ныййарӕгӕй куы мбара, сывӕллон фаг цӕттӕ нӕ кӕны, уый дӕр ӕй тынг къуылымпы кӕны, уӕд хъуамӕ йемӕ бӕлвырд аныхас кӕна. Хъуамӕ йын бамбарын кӕна, йӕхӕдӕг дӕр тынг мӕт кӕй кӕны, уый. Ӕмӕ мад ныййарӕг куы аныхас кӕны, нӕ, уӕд ӕй сывӕллон ӕндӕрхуызон ӕмбары. Ӕмӕ фыццаг аз, куыд загътон, афтӕ йын иу афӕдз куы уа, йӕ фӕллад суадзынмӕ, хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынмӕ. Уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн хицӕн дӕр. Уый ныййарджыты кой кӕнӕм, фӕлӕ зӕгъӕм, йӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр иуӕй-иутӕ фӕзӕгъынц, куы нӕ радтай, уӕд дой дӕ къона. Мах афтӕ уыд, куы нӕ радтай, уӕд дарддӕр цы фӕуыдзӕн, дӕ фидӕн цы уыдзӕн, нӕ мӕн хъуамӕ иууылдӕр раттат. Хъыгагӕн, вӕййы ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Сабыр дӕ нӕ кӕнынц. Базыртӕ къуырынц дӕ. Фылдӕр дӕ иуӕй-иу хатт. Уый дӕр разӕнгард хонынц, махӕн ӕй зӕгъ. Царды бӕрзӕндтӕм иунӕг фӕндаг нӕй. Ӕмӕ паддзахадон фӕлварӕнтӕ нӕ тынг, куыд ӕй зӕгъон, тынг кадджын сты, нӕ? Фӕлӕ Стӕй ахсджиаг, ӕвӕццӕгӕн. О, ахсджиаг. Царды бӕрзӕндтӕм иунӕг фӕндаг нӕй. Ӕмӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ ныййарджытӕ фехъусой ӕмӕ сӕ сабитӕн гыццыл ӕрбатавой сӕ, ӕрбахъарм сӕ кӕной ӕмӕ сӕ бамбарой ӕмӕ сӕ сабитӕ Банкъарой, саби сын къарой. Алина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах скъолаты ис уын ахӕм программӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты цӕттӕ кӕнат фӕлварӕнтӕм? Семӕ уӕхӕдӕг дӕр ныхас кӕнут, аразут цавӕрдӕр куыст семӕ? Уӕдӕ тестытӕ сын скӕнын, равзарынӕй, иронау куыд зӕгъон, нӕ зонын, уровень тревожности. Ӕмӕ йӕ куы бамбарын, сывӕллонӕн сывӕллон йӕ фӕлварӕнты тыххӕй тынг тыхст у, уӕд йемӕ фӕкусын. Мӕ бон куыд вӕййы, афтӕ бацӕттӕ кӕнын, йӕ ныййарджытимӕ йын аныхас кӕнын. Ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй. Бацӕттӕ вӕййӕм. Ӕмӕ уӕ сывӕллӕтты хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытимӕ хъӕуы уӕлдай бакусын? Сывӕллӕттӕ дӕр алыхуызон сты? Сывӕллӕттӕ дӕр алыхуызон вӕййынц. Ахӕм сывӕллӕттӕ мӕм ис, кӕцытӕ сты в группе риска. Ӕмӕ уыдонимӕ уӕлдай, уӕлдай фылдӕр хъӕуы кусын. Сӕ фӕлварӕнтӕм дӕр семӕ ацӕуын, сӕ цуры вӕййын, сӕ ныййарджытимӕ ныхас кӕнын, уыдон дӕр фӕцӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ афтӕ. Сӕ тасдзинад сын, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фӕкӕныс, нӕ? Мӕхер ӕрмӕст фӕлварӕнты кой куы кӕнӕм, уӕд цыма гыццыл растдӕр нӕ уыдзӕн. Ды куыд лицейы психолог, афтӕмӕй скъоладзаутӕ, ермӕ мах рӕстӕджы уыдис нӕм психолог, фӕлӕ бирӕ нӕм нӕ фӕци нӕ ахуыргӕнӕг. Кӕцыдӕр рӕстӕг мӕнӕ единицӕ кӕй хонынц, уый систой ӕмӕ нал ӕрбацыд. Фӕлӕ Германы ныртӕккӕ та Стӕй афтӕ уӕндгӕ дӕр нӕ кодтам исты дзурын психологмӕ, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр кӕм ӕнӕгъдау миугой дӕр дӕ хабӕрттӕ радзурмӕ кӕм уӕндгӕ нӕ кодтам, кӕм та-иу загътам, цӕй уый цӕй фарста у, цӕй проблемӕ у, цӕй тыххӕй йыл дзурӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ та гыццыл нӕ фӕивтой уӕддӕр ӕрыгӕттӕ дӕр. Мӕнӕ зӕгъӕм, скъоладзаутӕ фылдӕр цӕуынц цавӕрдӕр фарстатимӕ тыхсгӕ сӕ чи кӕны, уыдонимӕ дӕумӕ? Цӕуынц, о, арӕх цӕуынц. Уый тыххӕй ма йӕ зонынц, мӕнӕй дарддӕр сӕ хабар нӕ айхъуысдзӕни, уый. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг фӕзонын, кӕд ӕй хъӕуы ныййарӕгмӕ бадзурын, нӕ? Тӕссонд кӕд уыдзӕни, мӕ ныййарӕгмӕ бадзурын кӕд хъӕуы, уый фӕзонын. Ӕнӕуый та мӕхӕдӕг бацархайын, мӕ йӕм фӕкӕсын, цӕмӕй йын фенцондӕр уа. Ӕвӕццӕгӕн ма алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕгъӕл ссарын ӕнцон нӕу. Архайыныл, архайыныл. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нӕм и. Сывӕллонӕй ӕвзӕр нӕ вӕййы, сывӕллонӕй ӕвзӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ махӕн уӕддӕр уӕлдай. Иууыл ахсджиагдӕр кълӕстӕ кӕцытӕ сты бакусинаг кӕимӕ фӕхъӕуы? Бакусинаг сты ӕстӕм кълӕстӕ, фарӕстӕм кълӕстӕ, сӕ зындӕр рӕстӕг у ӕстӕммӕ фарӕстӕм кълас, подростковый период. Дарддӕр иуӕндӕсӕм къласы уже рабӕрӕг вӕййы тынг чи тыхсы фӕлварӕнты фӕдыл, уый. Уыдонимӕ дӕр бакусын, сӕ ныййарджытимӕ дӕр. Алина, исты хуыз сын куы фӕуаин. Нӕ дӕ фӕнды ӕртӕккӕ сидт скӕнын ныййарджытӕм, кӕцытӕ нӕм кӕсынц, скъоладзаутӕм, хистӕркъласонтӕм, сӕхи куыд дарой, цыбыр ахӕм сидт. Сывӕллӕттӕм? Сывӕллӕттӕм ӕмӕ ныййарджытӕм. Сывӕллонӕн мӕ бон цы зӕгъын у, уый сывӕллонӕй уыйас нӕма ӕмбары йӕ мадӕлтӕй, йӕ ныййарджытӕй хуыздӕр йӕ зӕрдӕйы ницы никӕмӕн зӕгъӕн. Фӕлӕ куыд гӕнӕн и, афтӕ уӕ ныййарджытӕм хъусут. Ныййарджытӕ та тызмӕг ма уӕнт, нӕ? Ныййарджытӕ та тызмӕг ма уӕнт. Ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕ сабитӕ уӕхи фӕндиаг уӕнт, нӕ зынаргъ ныййарджытӕ. Бузныг дын, стыр бузныг дын, Алина. Уый тыххӕй дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай. Хайда, нӕ эфиры рӕстӕг дӕр сындӕггай кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ нӕ хъӕуы эфиры рохтӕ информацион службӕмӕ адӕттын. Фӕлӕ ма нын иу минут ис, цӕмӕй уын боны ахасты тыххӕй радзурӕм. Иу ныхасӕй, кӕд ацы изӕр арвыстъалытӕ ирдӕй зынынц, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уалдзыгон хъарм бонтӕ райдыдтой. Раст зӕгъгӕйӕ, зноны тӕркъӕвдайы фӕстӕ абон мӕ цӕстыл нал баууӕндыдтӕн хур куы федтон, фӕлӕ сӕйрагдӕр у зӕрдӕты хъарм. Уый тыххӕй ӕмӕ уын нӕ бонтӕ райдзаст кӕнынц нӕ фарсмӕ цы хорз адӕм ис, уыдон ӕмӕ сӕ хайджын ут. Ӕнувыд ут кӕрӕдзиуыл, стӕй адӕмы фарнӕй хайджын, царды тых уын дӕттӕд. Мӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.